Hola y bienvenidos a la clase Aprende a leer inglés en 30 días. Mi nombre es Liliana y comenzamos el día 13. En esta clase vamos a ver las letras B y la combinación ING. Vamos a practicar con nuevas palabras y lecturas cortas y vamos a tener nuevos sight words. El sonido de la letra B es un sonido rápido y es ba, ba. No es ba, es más rápido, ba. Y el sonido de las letras ING es ing, ing. Vamos a practicar con nuevas palabras y ustedes también hagan los sonidos en casa. Ba, o, g, bog, bog, ba, d, bed, bed, ba, a, n, d, band, band, r, m, farm, farm. Ustedes también asegúrense de practicar en casa. Hagan el sonido de las letras y pronuncien la palabra. Ing, sing, y t, ing, eating. Bueno, en Estados Unidos la pronunciación más común es eating, pero algunas personas también suenan la T, eating. Cualquiera de las formas está correcto y es entendible. Entonces, eat, in, eating o eating. Ga, e, t, t, in. Getting o getting. Y, sh, in. Fishing. Vamos a ver la primera lectura. La voy a poner en la pantalla y ustedes practiquen. Y ahorita lo decimos todos juntos. The girl has a dog. The dog can bark and run. Ahora vamos a ver el sonido de cada letra. En este caso estamos usando algunos sight words que vimos anteriormente y estamos usando combinaciones de letras y sus sonidos que ya hemos practicado. The girl has a dog. The dog dog can bark and run. The girl has a dog. The dog can bark and run. Ustedes también practiquen la pronunciación en voz alta, porque entre más practiquen, más fácil se les va a hacer hablar en inglés. Esta es la próxima lectura y voy a dejar que ustedes lean primero. Traten de pronunciar todas las palabras. Ahora todos juntos y de nuevo aquí tenemos sight words y las letras y sus sonidos que ya hemos visto. You can sit and sing. I wish I could sing, but I cannot. Ahora la voy a decir un poco más rápido. You can sit and sing. I wish I could sing, but I cannot. Entonces, estas son palabras fáciles que ya hemos practicado anteriormente. Si ustedes necesitan más ayuda con el sonido de las letras, regresen a las clases anteriores para poder escuchar esos sonidos. La última lectura
está aquí y ustedes traten de leerla por su cuenta. Ahora todos juntos. My son loves to ride his bike. He is getting so big. Y de nuevo aquí estamos usando sight words y combinaciones de letras que ya hemos visto anteriormente. My son loves to ride his bike. Y recuerden que las letras en chiquitos no suenan, por eso lo estoy poniendo así para que visualmente ustedes vean que no suenan. He is getting so big. My son loves to ride his bike. He is getting so big. Ahora vamos a ver nuevas palabras y las voy a poner en la pantalla para que ustedes intenten pronunciarlas. Estas palabras usan letras que ya hemos visto, entonces tomen su tiempo para hacer el sonido de las letras y poder pronunciar la palabra. Sleep, sleep, sleep. Ahora esta. Top, top, top. Y la que sigue. Going, going. Going. Ahora esta. Sat. Sat. Y la última es farming. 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 La combinación ING se aplica al final. Más adelante vamos a ver más palabras con esta terminación y cómo es que se usa. Ahora vamos a practicar con los 5 sight words del día. Also, does, because, about, right. Escríbanlos, practíquenlos y traten de aprendérselos día a día. Son solamente 5 y al final de las clases van a saber 100 o más de estas palabras. Terminamos la clase con las recomendaciones de que solamente vean una clase al día. Sigan la serie tal y como está, porque el orden es importante y les va a ayudar también en las próximas clases. Aprendan los sonidos de las letras presentadas en cada lección, porque las vamos a usar en el futuro, así como los 5 sight words. Y recuerden que no nos vamos a enfocar en traducir en estos videos, pero más adelante vamos a tener más contenido con ejemplos de traducción. Denos un like si les gustó el video, suscríbanse y háganle clic a la campanita para recibir las notificaciones de la próxima clase. Hasta la próxima.